Diho itu nagodang isi Simonon Rodo kami akahula-ulang dot akaparibanmu di partikianon mandok nolian itu angatan martuari bata di saluhutna dengan dasana dot tolong nama dia sinoroanan na di omna kita di hari sadarion begitu naya pangkoari si jauh-jauh siako si minikmon nasimot doho alami hero sana udang sadarion nang narasoho tani nananung nadialak marsuduk bolonna jala di torohodo itu burung diturang na burung pinaribokmu nagabi main gabi paromain agian mani tani hotala dida matari bata disangkap ni rohami do pangiwamdi songoni do pangiduam ni berenannya asanggian ma matani marbilega matana martua di bata dengan mugabe rokak mugabe mau rokak musahat tuna sarung matua ini matu tura jalan pasuk-pasuknya matari bata jara si taropinok paso agian ma anak pertugi hodara pangaramo tidak pangaradu tiho di tonga-tongan di rumah tangga asa parmaha di balik di rodean maho pamuro di badian pangaradu tidak pangaramo di tonga-tongan di hutan suaksoni nang dot hoburu hasian kamu tidak mengerti bahasa Batak tapi dalam pengertian memberikan ulus ini orang Batak itu harus memakai bahasa Batak ya karena kalau pakai bahasa Indonesia bisa menyimpang atau lari pangiduan dihani angka amomu agiat matani mambinegi matana matua di Batak naung ditoroho berenamium gabe sinoduk agian mapang meme si berputon ho parmeme si leong las diro satu kapinong parang tutulan diro asa parhata si ulu ako parpudan nasu jadi sialaosan yakari namang hit di tonga-tonga niro batanggam nang do yakahaki dohonon nami tuho asian asang giat na tubulak lak tubuh singkor di dolok di purgatua si tubuh anak si tubuh buru maho buru hasil di tonga-tonga ni markas bingung dongamu maisa tuna sarobat matu tura jalan binati ko kudur di juru ni tabian tutulia ke hamu ngalak kemanang marhuta saya di patong de batanga di hamuat kapar saudi asa ada mil kebahagiaan rumah tangga adanya saling pengertian bukan karena kekayaan atau pangkat jabatan yang menentukan kebahagiaan tetapi adanya saling pengertian itulah tegangan menjadi bahagia rumah tangga jadi ingat naudina dengani nakinda watahon parmahan di robiako hormoi dan gue bilang itu dia mulai parmahan ko ringan pamuro di balian hot MMI dan agam ngalangan ya pori anu nga disiho ngajaga para do tiro pangaramo ke hodi tonga-tonga di huta badung kurak kodo pangaduan anak ta naradot yakkan naudina dengan ingat hohongan asa ipenuai saat disuruh tidak butuh waktu hari 3 saat ini disadarion naung medako bakto masaripe tubur namion asimar hanya natari bata saur magonggomonmu parorasan doh banggabe ataihat ataka syatulah natara surat di Filipi 2 ayat 2 sadama parrohamu masya holoma mahamu saroha sapikiran mahamu unang maribar bahasa Indonesia nak lo maribar no kota mengerti jadi asa ditolok maperbubuan tolong mapertanggalan di dia hamuna maringanan dago makan ini duluan saat masolu tinogol ni holena to botean lileng mahita mangolu namar hula baru sao nato banggabean sah nang to parholas ala basa ulus mahita kalau matlah apa dinami ala pangidon tang milih tang lihat tentang oh dak nilihat ton asa pasal ulus mahami tuh ya nami anak kan enggak bapak rap anu sauni apa rap delapan rap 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 rap
Jadi dibungkus terang. Turn it up.